وبركاته. أحمد من اصطفى من عباده من شاء بالولاية وخصصه بحمد أسراره وجذبه منه إليه بسابق العناية، وأشكره أن من علينا بالإيمان بما جاءت به الأنبياء والأولياء من أسراره الربانية، ووفقنا لمتابعة سنتهم البهية الثانية. وأصلي وأسلم على من سجد له الملك وهو في ظهر أبيه السوري، وعلى آله وصحبه وتابعيهم بالسبيل النور. قالوا سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي واهد قلبي وسدد لساني بحق نور سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. دستوركم يا أهل الدرك ويا أهل الباطن ويا أهل النوبة ويا أهل النور ويا قطب الأكوان الشيخ محمد ابن عبد الكريم السمن المداني، كونوا لنا على ما كان منا في الحس والمعنى لنا وللحاضرين والحاضرات يا رب العالمين. أما بعد. Alhamdulillah, kita pada malam hari ini dapat berkumpul di dalam majelis yang mulia ini dalam rangka bacaan maulid, sholawat, kemudian kita mengadakan acara khusus haul daripada salah seorang wali min awliyaillahi ta'ala, Qutbil Aqwan, Syekh Muhammad ibn Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Salawat serta salam kita haturkan dan pasrahkan kehadiran junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam beserta keluarga, para sahabat, para pengikutnya Rasulullah dulu sekarang ila akhir zaman. Yang ulun muliakan para habaib, para syaraib, wabil khusus yang telah berhadir bersama-sama kita Habib Muhammad bin Habib Abdurrahman bin Habib Hasan Bahashim, dan juga yang ulun muliakan para alim ulama, guru-guru agama, para tokoh agama, tokoh masyarakat, para hadirin wal hadirat, mustami'in wa mustami'at, muhibbin wa muhibbat yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Syekh Muhammad ibn Abdul Karim As-Samman Al-Madani, beliau adalah salah seorang wali, salah seorang ulama yang menghimpunkan antara ilmu syariah, ilmu tariqah, dan ilmu hakikah. Beliau ahli dalam ilmu syariat atau ilmu fiqih, beliau ahli dalam ilmu tariqat, dan beliau ahli dalam ilmu hakikat. Ahli syariah wa tariqah wal haqiqah. Jadi beliau mengumpulkan tiga ilmu ini. Kenapa beliau tidak dinamakan, bahkan tidak disebutkan oleh muallif ahlul haqiqah atau ahlul ma'rifah atau al-arif billah? Karena kalau orang mengumpulkan tiga macam ilmu ini, orang itu pantas dinamakan al-arif billah. Tapi sebaliknya, kalau orang tidak mengenal tentang tiga ilmu, tiga macam ilmu ini, maka orang itu tidak pantas dinamakan ahlul ma'rifah. Sekalipun orang ini pandai, mahir, hebat berbicara tentang ilmu ma'rifatullah, tapi ditanya tentang masalah syariat kada tahu. Takuni orang fikih kada tahu, perukunan kada tahu, rukun marukun kada tahu, tarekat kada tahu, tarekat napalah aja, hakikat kada tahu, lalu bisalah orang itu dinamakan ahlul ma'rifah? Tidak bisa. Maka saya disematkan kepada beliau ahli syariat, tarekat, dan ahli hakikat. Dikatakan dalam kitab Hidayatul Adqiya, Syekh Jainuddin Al-Malibari, kemudian disyarahkan oleh Imam Sayyid Abi Bakar bin Muhammad Asy-Syatta', yang mana beliau ini mengarang kitab syarah daripada Hidayatul Adqiya, yaitu kitab Kifayatul Adqiya. Syekh Nawawi Banten pun mengarang syarah daripada Hidayatul Adqiya, yaitu Salalimul Fudhala. Dikatakan oleh beliau, nadham itu asy-syari'ah kasafinah. Syariat itu laksana kapal, laksana jukung,
laksana transportasi mobil kendaraan. Torekah itu laksana sungai atau laut yang ada airnya. Atau kita perlebar laut apa tarekat itu seperti jalan, tarekah jalan. Hakikah itu laksana mutiara yang ada di dalam laut. Atau kita ingin ke dalam satu tujuan. Seperti kita pada saat ini, contoh. Kita dari rumah memakai syariat. Apa itu syariat? Ada yang pakai sepeda motor, ada yang pakai sepeda, ada yang pakai mobil. Kendaraan kada, bersepeda kada, mobil kada, batisnya jadi transportasinya yang menjalankan dia sehingga sampai ke tempat ini. Itu umpama syariat. Torekat itu laksana jalan. Kalau kita berisi kapal kelotok pasti ada sungainya yang ada airnya supaya kapal tadi jalan di air, ataupun supaya mobil tadi berjalan di jalan yang menuju satu tempat. Mobilnya ada, kendaraannya ada, jalannya kada sampai ke sini, kayak kita hendak sampai ke sini. Tarekat hakikat itu laksana tujuan ke tempat ini. Nah, 3 macam ini sudah kita lalui pada malam ini, pada saat ini kita dinamakan ahlul ma'rifah. Kita berkumpul, kita bertamuan, kita berkenalan, kita berlihatan. Ini contoh. Tidak mungkin orang bisa mencapai ma'rifah langsung kita bertamuan di tempat ini tanpa kita lewat syariat, mengendarai kendaraan, sepeda motor dan mobil. Mobilnya harus dijalankan di jalan yang tepat yang menuju arah ke sini. Hakikatnya sudah tahu tujuan ke sini. Ada mungkin bahannya mulai rumah simsalabim sampai ke sini, bukan makom kita. Bukan makom kita seperti itu. Kita masih makom syariat, tarekat dan hakikat. Seseman padahal beliau minal aulia. Seorang wali kutub tetap dinamakan, disematkan kepada beliau ahli syariah wa tarekah wal haqiqah. Dan seseman ini Masya Allah luar biasa. Beliau semenjak lagi kecil berguru, nuntut ilmu. Bermacam-macam cabang ilmu yang beliau tuntut daripada para masyayikh, para guru-guru yang ahli dalam bidang ilmu yang khusus. Ada guru tentang ahli fikih, beliau belajar fikih kepada ahli fikih. Ada guru yang ahli hadis, berguru tentang ilmu hadis, tafsir dan ilmu alat dan lain-lainnya. Banyak di antara guru-guru daripada Tuan Syekh Muhammad Ibni Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Di antara guru beliau adalah ayah beliau sendiri, Syekh Abdul Karim. Di antara guru beliau, Syekh Muhammad bin Sulaiman Kurdi dari Mesir. Yang kelak, Syekh Muhammad bin Sulaiman Kurdi ini menjadi guru daripada Datu Kalampayan. Banyak beliau berguru. Di antara guru Syekh Seman Al-Madani, 2 putra Imamul Haddad, Al-Habib Ahmad dan Habib Alwi bin Alawi bin Muhammad bin Abdullah bin Alawi Al-Haddad. Dan beliau pun banyak mempunyai murid yang hebat-hebat. Dikatakan dalam satu qasidah, ya syekhana ya saman ya qutba man fil akwan man kunta syekhan lahu falam yara khajala. Wahai Syekh Seman, wahai orang yang bermakam qutbul akwan, man kunta syekhan lahu, siapa pernah dibimbing oleh beliau, pernah berguru dengan beliau, pernah ditarbiyah oleh beliau, falam yara khajala, orang itu tidak bakalan sia-sia, banyak menjadi aulia. Di antara murid beliau yang ada di Indonesia yang terkenal dengan 4 serangkai, yaitu dari Kalimantan Selatan, Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan, yang padahal dalam segi umur Datuk Kalampayan lebih tua daripada Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Kemudian dari Palembang, Sumatera, yaitu Syekh Abdul Somad Al-Falembani yang mengarang kitab Hidayatus Salikin, kitab Syiarus Salikin. Juga murid daripada Syekh Seman. Dari Sulawesi Bugis, yaitu Syekh Abdul Wahab Bugis yang kelak menjadi mantu Syekh Muhammad Arsyad bin Abdullah Kalampayan Al-Banjari. Dan yang keempat adalah Syekh Abdul Rahman Al-Misri Al-Bantani dari Banten. Dan ada lagi satu di antara murid Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani yang berada di Fatton, daerah provinsi di daerah Thailand, yaitu Syekh Daud Al-Fattani.
Masyhur Syekh Daud Al-Fattani. Fattani itu daerah di Thailand tapi bahasanya seperti bahasa Melayu. Karena ulun waktu di Madinah, waktu itu bahaji, ada ketemu dengan salah seorang santri di Higa, baca kitab, mutolaah kitab Muqaddimah Hadramiyah. Ulun takuni dengan bahasa Arab. Sekali ulun takuni, ulun poton Indonesia nih, jusidinnya kada. Ulun ini dari Thailand. Thailand tapam lughah al-Malayu ya. Naam. Bil Fatton Thailand bahasa sehari-harinya dengan bahasa Melayu. Lebih baik bahasa Melayu kita daripada bahasa Arab. Kadang-kadang ada tapi bisa juga bahasa Arab. Jadi ulun bertakun, apakah ikam kenal di Thailand itu Fattani ada salah seorang ulama besar, murid Syekh Seman Al-Madani, bahkan beliau ini satu angkatan dengan 4 serangkai dari Indonesia, yaitu Syekh Daud Al-Fattani. Naam, di Thailand haul beliau ini besar, ganal diadakan haul daripada Syekh Daud Al-Fattani. Jadi tidak ada orang yang berguru dengan wali Allah asal dia benar-benar mengerjakan apa yang diperintahkan oleh gurunya, yang diajarkan oleh gurunya, orang itu pasti akan sukses dunia dan akhirat. Apalagi orang ini berguru dengan guru tarbiyah yang ditarbiyah oleh Syekh Muhammad bin Abdul Karim Seman Al-Madani. Karena guru itu ada 3 macam, ahyuhal ikhwan. Ada Syekh Ta'lim. Apa itu Syekh Ta'lim? Kita belajar ilmu. Mulai dari kita belajar di tingkat TK, belajar tentang Al-Quran, belajar Iqra, kalau bahari belajar alif-alifan atau kaidah Baghdadiyah, sampai kita belajar makhraj huruf, belajar Al-Quran, kemudian lagi belajar tata cara salat, belajar tentang tauhid, belajar tentang tasawuf, belajar fikih, belajar hadis dan lain-lainnya. Itu namanya Syekh Ta'lim. Yang kedua Syekh Tabarruk, yaitu Syekh Tabarruk, yaitu kita datang kepada para masyayikh, kita tidak belajar, datang kepada salah seorang tuan guru, ngambil tabaruk berkah ilmu yang beliau miliki, lalu mengambil barang satu huruf belajar kepada syekh tersebut. Seperti datang kepada guru-guru ngambil sanad ijazah. Ini syekh tabaruk, ambil berkah, padahal kada pernah berguru. Ya syekh, bolehkah ulun ngambil ijazah dengan pian, ijazah ammah wal khosoh, baca kitab Bukhari, Muslim dan lain-lainnya. Syekh tabaruk. Seperti perjalanan guru-guru kita, datang ke satu tempat, ada di situ para masyayikh yang alim, datang belajar walau satu huruf, walau belajar Bismillahirrahmanirrahim, disempatkan oleh guru-guru kita untuk ngambil tabaruk dengan para masyayikh yang beliau mempunyai keahlian dalam bidang ilmu. Maka tidak heran Syekh Yasin Al-Fadani gurunya sampai 800 orang, bahkan sampai 1000 orang guru daripada Syekh Yasin bin Isa Al-Fadani. Beliau tuliskan di dalam kitab-kitab sanad beliau. Yang ketiga Syekh Tarbiyah wa Taslik, yaitu guru tarbiyah yang membimbing kepada murid secara ruhaniyah. Bukan hanya belajar tentang ilmu, tapi belajar membersihkan batin. Yang guru tarbiyah inilah yang bakalan membawa si murid ini untuk wasil kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Yang dikatakan oleh para ulama, laulal murabbi ma'arabtu rabbi. Jikalau aku tidak punya guru tarbiyah, guru yang membimbing zahir dan batinku, aku tidak bisa sampai, tidak bisa kenal dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Orang dulu pasti ada punya syekh tarbiyah ini. Lantas kalau kita belum mempunyai syekh tarbiyah, bagaimana caranya kita untuk bisa mendapat tarbiyah, bimbingan, sehingga kita bisa wasil kepada Allah Subhanahu wa ta'ala dengan jalan as-salah ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kita tidak punya busi syekh tarbiyah, lalu memperbanyak salawat dan salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, yang dikatakan oleh ulama as-salah ala Nabi tagumu maqam syekh tarbiyah. Bersalawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam menempati syekh tarbiyah. Banyak orang-orang dulu yang dia dengan berkah, dengan dia memperbanyak salawat dan salam kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, akhirnya orang ini bisa ketemu dengan Nabi baik di waktu jaga ataupun di waktu tidurnya, sampai beliau mendapatkan maqam arif billah. Tapi apakah hanya dengan baca salawat?
Maka as-salah ala nabi bukan hanya dengan baca salawat. Karena orang bersalawat kepada nabi ada dua macam. Ini kita sampaikan di sini. Ada orang yang bersalawat hanya dengan mulutnya kepada Nabi SAW. Dia bersalawat kepada zahirnya Muhammad SAW yang lahir di Mekah, wafat di Madinah, dan kuburnya diziarahi. Setiap orang haji dan umrah pasti ziarah ke makam Nabi Muhammad SAW. Bersalawat kepada siapa? Kepada Muhammad SAW yang berzahir di Mekah, wafat di Madinah. Beratan kita kayak itu, kalau bagus, ada salah luar biasa salawat kepada Nabi. Sekali bersalawat dibalas 10 kali. 10 kali dibalas 100, 100 dibalas 1000, 1000 bersalawat dibalas 10.000. Siapa bersalawat 1000 kali setiap hari, kata Nabi SAW, lam yamut. Orang ini melazimkan salawat 1000 kali, rutin, istiqomah sampai akhir hayatnya. Orang ini tidak meninggal kecuali dia akan melihat tempatnya di dalam surganya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dalam riwayat yang lain, siapa bersalawat kepada Nabi SAW 1000 kali setiap harinya, haramallah jasadahu ala niron, yaitu diharamkan jasadnya dimakan api neraka. Ini cuma bersalawat dengan mulutnya. Ya, bahasa kita bersalawat, asal bersalawat aja muntung hati kemanakah? Ada bapak, tetap dapat pahala. Salah seorang wali minal aulia, orang ini mimpi ketemu Nabi SAW. Lalu mimpi ketemu Nabi, bertakun lawan Nabi. Ya Rasulullah, apakah benar sampian pernah mengatakan, pernah bersabda, man shalla alayya marrah wahidah, sallallahu biha alaihi asyra, au kama qala Rasulullah SAW. Siapa bersalawat sekali dibalas 10. Apakah pernah engkau ya Rasulullah menyabdakan atau mengatakan, benar kata Nabi, sekali dibalas 10 kali sekurang-kurangnya. Ya Rasulullah, orang yang dibalas sekali salawat ini dengan 10 kali rahmat, apakah dengan hadiral qalbi, apakah hatinya hadir atau hatinya tidak hadir? Yang dibalas 10 kali orang yang bersalawat kepadaku, hatinya tidak hadir, cuma mulutnya bersalawat kepadaku, dibalas 10 kali rahmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya Rasulullah, bagaimana kalau orang yang dia waktu bersalawat kepada Nabi, hatinya hadir kepada Nabi SAW, bagaimana balasan dari Allah? Apa kata Nabi? Aku tidak tahu bagaimana, saking banyaknya balasan yang diberikan oleh Allah, aku tidak tahu, hanya Allah yang tahu balasannya. Nah, yang kedua, orang yang bersalawat kepada Nabi SAW ala nuridatil asli, atas nur zatnya Rasulullah SAW yang diciptakan daripada nur zat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Artinya salawatnya Pak bukan hanya di mulut, seluruh tubuhnya bersalawat kepada Nabi SAW. Matanya, telinganya, otaknya, tangannya, kakinya, semua anggota tubuhnya bersalawat kepada Nabi SAW. Bagaimana caranya? Supaya bukan hanya mulut kita yang bersalawat, mata kita ikut bersalawat, telinga kita bersalawat. Bahkan salawatnya as-salatu daim ala Nabi Ibni Hashim. Salawatnya kekal, tidak berwaktu. Nah, ini tingkatan yang tinggi. Cuman kita tidak mungkin mendapatkan tingkatan ini kalau tidak dari start dari awal. Yaitu mulut ini dilazimkan untuk bersalawat kepada Nabi SAW. Yang penting aku jadi batin aja bersalawat, biar mulut muntung kada bersalawat, tidak bisa. Tetap akhirnya bersalawat kepada Nabi SAW. Bagaimana walaupun mulut kita tidak bersalawat kepada Nabi, tapi seluruh anggota kita bersalawat kepada Nabi? Boleh ulun sampaikan lah, supaya jangan amunang bersalawat ini aja, paling-paling di sini bulik rumah bisa kada bersalawat lagi, bisa HP nang dipakai, bisa TV, bisa nang apa kan nongkrong kada bersalawat lagi, sudah dalam kamar mandi kada bersalawat lagi. Kayak apa supaya tetap bersalawat kepada Nabi? Makan nilainya salawat, tidur bersalawat, minum bersalawat, berjalan bersalawat, dalam kamar mandi, di toilet bersalawat kepada Nabi SAW. Bagaimana caranya? Nah, hubungkan diri kita dengan Nabi Muhammad SAW, dengan nur Nabi Muhammad SAW. Maka dikatakan dalam muqaddimah yang di dalam manaqib Saisaman, wa usallimu ala man sajada lahul malak wa huwa fi dhahri abi suri.
Aku ucapkan salawat dan salam atas penghulu kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang sujud kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sedangkan dia Nabi Muhammad nurnya masih terkandung di dalam tulang belakang ayahnya yang zahir, yaitu Nabi Adam alaihissalam. Nabi Muhammad belum, tapi masih di dalam sulbi Nabi Adam alaihissalam. Tatkala itu Allah perintahkan semua malaikat untuk sujud kepada nur Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bukan Adam yang disujudi. Al-Qur'an mengatakan, "Wa idz qulna lil malaikati isjudu li Adam fasajadu illa iblis aba wastakbar wa kana minal kafirin." Memang Al-Qur'an mengatakan malaikat disuruh sujud tahiyah, sujud penghormatan kepada Adam, bukan sujud seperti kita dalam sholat, tidak. Tapi sujud tahiyah di dalam kitab syarah lain yaitu tafsir Sawi, sujud tahiyah yaitu keakalir ruku. Sujud kayak ini tunduk, hormat. Bukan sujud kayak kita sembahyang. Kalau bang malaikat sujud menyembah Nabi Adam, tidak seperti itu. Nah, kayak apa? Rasulullah nurnya disujuti oleh malaikat padahal belum berzahir, masih dalam sulbi Adam. Belum teringat bahari belajar manakib ini dulu di Abah Guru Sekumpul tuh membacakan Sidin. Ujar Sidin waktu itu dibacakan malam Kamis. Malam Kamis itu baca Dalailul Khairat. Setelah itu baca kitab. Di antara kitab ini manakib seseman dari awal sampai akhir. Muqaddimah beliau membacakan, wa usalli wa usallimu ala man sajada lahul malak wa huwa fi dari Abi Suri. Masih ulun catat. Qala syekhuna tanggal sekian, bulan sekian, tahun sekian. Ada catatannya. Apa ujar Sidin? Cari nangai ilmu. Apabila keluar ruh ikam dari jasad ikam, hendak mati. Bahasa kita kayak itu. Keluar ruh daripada jasad berarti mati. Lebih lezat waktu keluar ruh daripada jasad, lebih lezat, bahasanya kayak itu. Lebih lezat, lebih nyaman, lebih enak, lebih nikmat. Berapa buting tuh? Lezat, nyaman, enak, nikmat. Muradipat kalau bahasa kita ilmu apa? Logat tuh muradib, maknanya satu. Nyaman, enak, lezat, nikmat. Apalagi sebuting? Sedap. Nah, apalagi tambahi aja lagi kata Bapak. Hapok. Nah, majab lagi hapok. Berarti 6 lah. Nah, lezat tadi tambahannya, nikmat, hapok tadilah, sedap, 6 muradifatnya. Lebih nyaman tadi, lebih enak, lebih lezat, lebih sedap, lebih hapok ketimbang minta maaf. Nang belum kawin tutupi telinga. Ini 17 tahun ke atas. Lebih nyaman ketika ikam nangai keluar banyu putih tatkala kikuk-kikuk. Paham ya kalau nang belum kawin kada pahaminya. Nyaman kalau keluar nih toh. Kada nang kesakitan, nyaman. Nah ini bari amalan bagi nang bini betianan, ibu-ibu yang hamil. Nah, supaya nyaman, anak keluar jangan tapi ngalih. Panderinya waktu hamil sudah 7 bulan toh. Nang. Amun ikam laki-laki aku ngarani Muhammad awalnya. Jangan kada Muhammad atau Ahmad. Lah amun babinian siapa ngarannya misalnya? Amun ikam keluar nih nah keluar kena nyaman dari keparut mama ikam sebagaimana aku mau lah ikam ini nyaman juga. Ini kada ceroboh kada, cuman ilmu. Ulun bahari, ulun nih lah. Biisi Mamarina anak Sidin tuh kalau kada salah sampai ini 13 anak. Halus. Nah, bilang belum sampai anaknya bisa berjalan keluar pulang ading. Balum ada nang hanyar bateting kaung aja keluar pulang ading. Julun ini jakanya laki-laki kau baolah kesebelasan sepak bola ini 13 misi anak. Jadi ulun ini bulik ke kampung. Pas ini betianan nih lah. Cil. Lawan laki Sidin, apa amalan pian nih? Sidin tuh beranak jadi ke-7 beranak tuh, melahirkan anak tuh. Nyaman terus beranak, ada suara bidan, ada haratan cul keluar seorang anan. Ada nang salang bebidan, bekiau bidan, apalagi salang bebelah, kada. Jadi bang, mau nang pancangan bebelah aja. Paling ada 2 kali, ampih sudah ujar dokter, kada boleh lagi nih melahirkan. Karena sudah parut nih bebelah, situ kemari belahnya sudah 2 kali ke 3 kali ke orang sudah sesar, tuh ada boleh lagi. Kalau bahaya, ya bahasa kita. Jadi Sidin apa kada ngali-ngali Sidin amalannya. Sebagaimana maulahnya itu tadi nyaman, panderi anak tadi nyaman juga ikam keluar. Amalakan nih, ini ilmu itu dia amalakan.
Alhamdulillah anak ulun yang terakhir nih, mamanya mengantar kakaknya sekolah TK PAUD, umur berapa tuh, 6 tahunan lah, antar. Bulik dari itu jam 10-an, bulik ancap sakit parut. Kenapa Julun? Bidan di higa rumah lagi dinas di anu apa ngarannya, ada rapat di dinas kesehatan nang anu kayak bebekiau kiau kadada sini kadada, sekalinya nampang pahadangan seorang abucul keluar sudah kanakannya. Wah Julun mantap nih. Artinya bujur nang dipadahkan si Dinto. Cuman itu ada pang kisahnya ulang amun ini kada purun lu nyampaikan anu apa ngarannya sedikit tuh apa yo, khusus sedikit nang kisahkan tuh. Dikisahkan kada nyaman ada pang, cuman kisah intinya panderi Ikam Nina keluar nyaman sebagaimana aku mulahnya nyaman juga keluar, jangan menyakiti mama Ikam. Cuma ada pang caranya tuh, kena nang 4 mata aja nih tuh, atau telepon aja kan bapak, telepon goro nih bini lun hendak melahirkan nah sudah 7 bulan, kayak pacarannya aja sepian siap lu madahkan, tapi amun kebanyakan ini kesian kekanakan yang belum kawin, kalau boleh hendak kawin kali kena. Jadi guru tadi lebih nyaman ketika roh keluar dari jasad kita. Waktu meninggal toh, kada sakit, nyaman, lezat sebagaimana keluar nih toh. Ini ujar guru, lu catat masih. Sekalinya kan jadi jawab sidin. Kalupang langsung, kada sidin kada madahkan. Minggu dudi kada padahkan sidin pulang. Minggu kedua, ketiga, keempat, kalau kada salah minggu kelima hanya dipadahkan sidin. Nah, itu guru nang anu nang kayak itunya kan mode kita. Kayak film juga sinetron haratan ramiannya bubuhan siapa Andin lawan siapa itu bersambung ya. Nah kayak itu tak haratan ramiannya tegang nak pak bersambung umat jar haro bila pulang nih maka isuk pulang maka isuk nih ambo maulitan bisa kadang melihat aku malam nih. Nah ngaran hobi kayak itu tuh 5 minggu hanya dipadahkan sidin nanang sidin nang semalam supaya roh Ikam tuh nyaman sidin. Nah ini ilmu nih. Tapi insya Allah di sini mak paham aja sudah insya Allah. Ada sudah jaka bahasa kita anunya bibit-bibitnya. Tinggal lagi merasuk. Mun orang kada di sini aku merasuk. Ajalah bila kada di sini kada aku merasuk. Tapi kalau sudah ada, oh ini ada sulaman dang aku tak merasuknya aja lagi. Apa ujar sidin? Mesra akan musyahadahkan Nur Muhammad itu mesra di dalam ruhmu, di dalam jasadmu, dan di dalam seluruh kainat. Nur Muhammad mesra di dalam roh, di dalam jasad, dalam seluruh kainat. Niscaya engkau akan melihat keelokan zat wajibil wujud Allah yang bersifat suci adanya. Kalau kita hendak bertamu Tuhan, gak ada kawa. Ujar Tuhan siapa nyawa? Nabi Musa kada bertamuan. Tapi kalau Nabi Muhammad nang bertamu Tuhan, dibukakan Allah pintu. Dan Nabi Muhammad sudah bertamu Tuhan. Kita nang ini kada buat di sini nah. Ini kada kita berbuat lawan di sini lawan Rasulullah. Ayo. Maulah malaikat merejia, kada usah mengalih-alih. Kita nih di dalam apa aja kita dalam perjalanan orang rejia sip, rejia pajak, tambah pulang rejia vaksin. Ini tambah pulang nih lah. Mbak itu semalam masker, iya aja toh rejianya pulang. Tapi mudahan bang ada lagi ini pindah hendak timbul pulang. Ih covid harus bapak aja booster pulang tulak. Mau lu hendak tulak ke Jakarta nih, booster kada ada bisi, paksa booster bujucuk pulang nih. Lagi umroh ada kawa. Nah, minyak goreng ya kalau minyak pulang hendak pakai aplikasi pulang nukar kayak apa kisah? Kasihan orang nang kada bisa nang tua-tua kayak apa jarang nukar ke pom amun aplikasi apa ngarannya itu? Ulun jangan ada aplikasi, julun apabila kada orang aku nukar di luar aja mengalihi. Mi Pertamina lah han. Nah, jadi ini derajia tengah jalan seberataan derajia orang. Siapapun yang lewat lengkap. Apa nang anu ditahan, walaupun lengkap tetap ditahan juga. Mana? Tapi ada polisi bubuhan nang satlantas, buhan nang marajia nang apa, buhan vaksin apa tuh kadawani marajia. Kenapa? Kita semobil lawan gubernur, apalagi lawan Presiden Jokowi. Wanilah marajia. Paling hormat Pak. Bahkan di patwal jalan steril. Kenapa Pak Presiden mau lewat di tempat ini? Hormat. Nah, berataan Bapak Presiden. Nah, itu hati sujud tadi tuh. Menang kita menghadapi Israel sakit pian kada ngalih-ngalih. Tapi amun sorong kada ada nang ada Nur Muhammad buat karam kita mesra itu. Tadi napa mesra ya?
Mesra itu laksana mesranya api lawan panas. Ataupun kita manu api itu nadianu. Kada kelihatan lagi wasit nang ada habang lagi. Mesra tuh. Laksananya mesra banyu di tumbuh-tumbuhan. Laksananya mesra. Banyak kain mesra itu tak? Pun apa tadi Jubian? Nah, gula lawan banyu. Mesra tuh. Buat gula di dalam banyu, banyu teh, haru, gulanya kadada, manisnya nang ketinggal. Nah, itu mesra tuh. Kalau dipisah lagi. Mun masih kawa dipisah itu ngarannya kada mesra lagi. Gulanya masih kelihatan hambar jar ujar nang bini. Kenapa hambar banyak? Gulanya belum baru banyak ai. Mbak diharuan kelihatan gula kada manis. Tapi belum sudah gula diharu kada ada lagi kelihatan manis kelihatan. Nah, itu mesra. Nah, itu tak. Datang Israel dan mencabut. Oh pian kah Rasulullah ada hormat karena sidin pernah sujud malaikat Israel kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Itu yang lebih lezat daripada ketika kita bawa anak waktu keluar roh. Nah, ini orang soleh itu nak senyum waktu meninggal. Kada dicabut oleh Israel. Kayak apa ini? Uja malaikat kada ngalih-ngalih tamuakannya lo kekasih Nabi Muhammad. Apalagi? Nam kanaumil arus tidurlah engkau sebagaimana tidurnya pengantin pada malam pertama. Di sampingnya ada bidadari. Diperlihatkan kenikmatan surga. Bukan nikmat surga itu waktunya meninggal tidak meninggal kecuali melihat surga. Siapa surga? Tidak ada kenikmatan. Adakah nikmat yang lebih daripada nikmat surga? Ada, yaitu ru'yatul Habib sallallahu alaihi wasallam, bertamuan lawan kekasih Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ini perjalanan daripada para wali-wali Allah subhanahu wa ta'ala. Maka Syekh Salman Al-Madani kada sidin membahirkan ilmu dan amal sebelum perintah dari hadratul Rasul sallallahu alaihi wasallam. Kada wani jika ada perintah Rasulullah. Jadi kalau orang tahu tentang masalah hakikat An-Nurul Muhammadiyah ini pian, makan tuh bersalawat, minum bersalawat, guring bersalawat, berjalan bersalawat. Kenapa maksudnya? Nang makan kada aku, nang makan nur. Ayo. Ulun dilajari waktu kami ada pertemuan diklat antara seluruh Kalimantan di Banjar. Diklat Kementerian Agama. Dari Kalteng ini ada. Dari Kalteng ini ada satu, dari mana lagi ada? Dari Kalteng ini yang mewakili adalah pendetanya seluruh agama terkumpul. Ada dari mana itu? Ada dari agama Hindu ada. Seluruh Kalimantan, nang kada 4 Kalimantan Barat. Jadi Kalimantan Selatan, Kalimantan Tengah, Utara, apa Kalimantan Utara ada waktu itu. Kaltra 4 dan Kalimantan Timur. 4 Kalimantan. Kalimantan Barat kada 4 di sini, mungkin 4 di Jakarta. Karena ini parak ke Jakarta sana. Akhirnya kumpul. Waktu perpisahan kami ada ketemu dengan salah seorang habaib. Beliau ini ngaji di Habib Umar sekitar berapa tahun, kemudian ngaji lagi ke Aden pada Habib Bakar Adeni sekian tahun. Lalu akhirnya sebelum kami perpisahan, jadi julun kakawanan nih, ya Habib, kami minta oleh-oleh pian dari guru pian, ngambil tabaruk lawan pian. Barang aja napa kapian bari kami ini nah, tinggali kami nih. Kami ini kada kau pernah ngaji ke Tarim sana, ke Hadramaut, ngaji ke para ulama di sana, para aulia. Barang apa sebuting apa nang pian bari? Jasidin aku bariakan ini mungkin ikam banyak aja bisi. Ada nang mungkin ikam kada bisi jasidin. Aku dapat ijazah dari guruku Al Habib Ali bin Jindan yang ada ceramah di YouTube yang keras. Habib Ali bin Jindan. Itu ada di YouTube buku Ali bin Jindan. Beliau ini dari ayahnya dari Habib Salim bin Ahmad bin Jindan. Salim bin Ahmad bin Jindan salah seorang ulama tokoh dulu di Batawi atau di Jakarta. Habib Salim bin Jindan, Habib Ali Kuitang, dan Habib Ali bin Husin Al-Attas, 3 serangkai ulama besar di Jakarta waktu itu. Habib Ali bin Jindan, Habib Salim bin Ahmad bin Jindan, salah satu guru daripada Presiden Soekarno. Ada ulun bisi kitab. Syarah Syamsud Dhahirah. Pertemuan antara Soekarno dengan Habib Salim bin Jindan waktu beliau di penjara. Masya Allah. Ramai banget kisahnya, cuman bahasa Arab. Perguruan ini. Kemudian Habib Ali bin Abdurrahman Kuitang, murid Habib Ali Soebil Maulid, ini salah satu juga guru Soekarno. Ini.
Apa? Waktu makan, lalu dinamai istinja makan. Nah, jadi ulun ini kada suah jo menang istinja makan. Lawas sejul mengaji kada suah. Tapi karena ini sanatnya dari ulama besar, dari guru Habib ini, dari Habib Salim bin Jindan luar biasa. Kitab yang perpustakaan tuh bilang di utak Sidin sudah. Salim bin Ahmad bin Jindan. Maka Sidin ada bisi maktabah perpustakaan yang sekarang dikelola oleh cucu beliau Habib Jindan dan Habib Ahmad bin Novel bin Jindan, Jakarta. Habib Salim bin Jindan ini saking mulianya luar biasa. Pernah beliau mau mengambil kitab lemari di atas. Bangku kadada, diambil Sidin kitab yang di bawah, disusun Sidin, dijajak Sidin kitab ini, diambil kitab yang di atas. Ribut orang, Bib, kenapa pian menjajak kitab? Apa aja Sidin? Sidin kitab kena, kadada bangku. Kitab disusun Sidin, dinaiki Sidin, mengambil kitab yang di atas. Apa aja Sidin? Namun kita jangan coba-coba itu bisa jadi napakah kitab dijajak? Apa aja Sidin? Aku juga kitab. Kenapa? Kitab nang dijajak Sidin ini sudah hafal di utak Sidin. Nang menjajak kitab, nang dijajak kitab maulah ketulahan. Mau nang dijajak kitab, nang menjajak kita nih bisa ketulahan nih. Salim bin Ahmad. Apa istinja makan? Ulun ijazakan luan pian gak ada bapak. Ulun dapat izin. Waktu hendak makan serumahan, makan anak apa kita sekeluargaan, satu barang nang membaca. Apa bacanya? Bismillahi nuri nuru nurullah nuru robbi. Bismillahi nuri nuru nurullah nuru robbi. Itu aja bacaannya. Bismillahi nuri nuru nurullah nuru robbi. Ulun ijazakan luan pian. Nah, ini dapat oleh-oleh. Mungkin pian belum tahu nih, ulun mungkin kada tahu juga hanyar waktu ini tuh. Jadi Sidin fadhol aja ijazahkan kepada pian ceramah, silahkan fadhol ijazah. Gunanya apa? Jikalau ada makanan itu yang syubhat, insya Allah dibersihkan. Istinja itu membersihkan yang najis. Istinja makan. Insya Allah makanan itu tadi, jikalau ini orang ini tinggi darah makan daging, insya Allah kalau dibaca itu insya Allah netral. Istinja sudah. Tapi jangan makan daging 2 kilo. Nah, kada menjamin ulun. Bismillahi nuri nuru nurullah nuru robbi. Hanya baca Allah mabarik lana fima razaqtana wa qina azabannar. Ini netral Sidin tuh. Nah, apalagi nang makan kada kita. Nang makan nur, nasi nang dimakan nur, daging nur, kambing nur, napa aja nur. Maulah jadi penyakit. Nurun ala nur. Nang dimakan nur, nang memakan nur, nang lain nang ngalih banar, nang dimakan nur, nang memakan enor, nah bahaya amdane. Nah ini sedikit ulun buka ke dalam makan sedikit. Karena ulun dengar di sini ada guru Muhammad Hasil kami isijar, jujur. Nah, alhamdulillah masya Allah. Ulun pun ngambil ijazah dengan beliau kitab. Bahkan ulun membacakan kitab beliau, ada pengajian ulun di Binuang. Bahkan kemarin ulun Binuang ulun bawa pada Sidin. Minta maaf, ulun sebelum itu sudah membicarakan tentang ini, ketemu Sidin, sampaikan di Sidin. Supaya kita mengerti tentang kedudukan Rasulullah atau kedudukan Nur Muhammad bagi diri kita. Bahkan ada orang tidak mengerti tentang Nur Muhammad ini. Ulun pernah membicarakan Nur Muhammad dulu di mungkin 10 tahun telah lewat. Ceramah di daerah satu pesantren daerah Sungai Danau sana, bicarakan tentang masalah ini sedikit aja padahal kada terlalu vulgar. Sampaikan sekali ada orang lulusan guru di sana, kiai di sana, padahal lulusannya imbayan ulun, seangkatan non ulun. Cuman kada satu lokal. Lalu kayak ini bepander, orang itu mbah sudah makanan anu pangjar, ujar guru nang sikung, peguruan disalahkannya, gurunya sudah meninggal, ujar guru jadi jangan ngaji Nur Muhammad itu sasat. Bajulun apa udah sasat? Ikam memadakan mengaji Nur Muhammad sasat, berarti ikam bahari kada suah belajar kawada guru. Waktu Sidin membaca kitab wujudun nabi fi kulli makan, wujudnya nabi di setiap tempat dan setiap zaman ada. Berarti kan kalau nang itu hendak madu guru Syiah lawan guru kita, sedangkan Sidin yang mempiralkan tentang Nur Muhammad. Berarti ente ini kada pernah belajar tentang Nur Muhammad. Kalau ente kada belajar tentang khusus masalah Nur Muhammad, jangan menyalahkan. Ini ngalih bener nih. Penyakit tuan guru ini kayak ini, ada orang nyampaikan seorang kada bisi sasat ya. Padahal seorang nang kada tahu. Man qalla ilmu kasurati raduh. Siapa sedikit ilmunya pasti menyalahkan orang. Orang bila seorang kada tahun itu, oh berarti aku nih kurang lagi nih.
Ujar guru bahari itu. Orang nih menyampaikan, cek dulu orang wani menyampaikan, apalagi di tengah umum. Disampaikan orang, dilihat kitabnya. Seorang mengisi kitab selemari, orang 2 lemari, kalah selemari kita kitab. Nah, kenapa jadi ada statement daripada guru-guru kita yang melarang orang mengaji tentang Nur Muhammad? Kenapa? Gara-gara mengaji Nur Muhammad kada kepada guru yang ahlinya. Nang dibaca kitab Nur Muhammadnya nukilan, sanatnya kemana? Takuni siapa julun nang awal mempopulerkan Nur Muhammad, nang mengajarkan awal Nur Muhammad siapa? Dah tahu ya. Siapa yang awal-awal mula-mula mengajarkan tentang Nur Muhammad? Syekh Imam Sahal At-Tusturi, ini teman daripada Imam Junaid Al-Baghdadi. Riwayat sejarah. Yang mempopulerkannya siapa? Ini pencetusnya Syekh Sahal bin Abdullah At-Tusturi. Yang mempopulerkannya siapa? Imam Ibnu Arabi. Tapi masalah nur ini mulai dulu pro kontra antara ulama. Jadi biasa. Orang yang kadang ngerti sasat itu biasa. Ulun ini sudah rancak di badakan sasat orang. Biar hasil toh. Manusia madakan sasat. Hinggi ada bapak. Ada masalah. Manusia juga madakan sasat, inya aja kada bisi kitab. Alhamdulillah ulun kitab masalah nur tu Imam Ibnu Arabi, Syekh Abdul Karim Al-Jaili, banyak kitab. Kemudian siapa? Bubuhan Imam Abu Madian Al-Maghribi, kita banyak kitab. Kitabnya Arab bukan nukilan. Minta maaf, kitab nukilan ulun banyak juga bisi. Cuman kitab nukilan ini kadang-kadang nang menukil orangnya kada ahli dalam masalah nahu. Lalu kadang-kadang menukil itu tidak sempurna. Nukil kitab ini masih koma dititikinya, nah ini bisa gagal paham padahal masih ada sambungannya. Nah ini hati-hati kita, hati-hati orang mengaji Nur Muhammad. Memang ada banyak yang sesat. Kenapa? Gurunya kada ahlinya. Mbak sudah mengaji Nur Muhammad, seorang sama lawan Muhammad sudah jar, sama lawan Muhammad haratnya Muhammad Sikungan sudah nih aku nijar. Oh jangan, hadang dulu, mundur aja gen dulu, Nur Muhammad aja gen dulu, kadusan Muhammad dulu. Muhammad Sikungan aku nih sudah jar. Julo namun Muhammad Sikungan ini kami kada neraka lagi sembahyang ada bapak. Nang kebanyakan mengaji Nur Muhammad nang Binalayaon ini kada sembahyang. Ada ngali-ngali yang cari Muhammad tuh mim ha mim dal. Ada lagi Muhammad turun naik tolpian, Muhammad turun naik. Mim mata ha hidung, mim mulut dal dagu, Muhammad turun. Mim mulut ha hidung, mim mata dal dahi, Muhammad naik. Ujian nang sikung kada, mim kepala ha dada, mim penggang dal batis, Muhammad. Bujur gerang. Bujur gerang nih toh. Coba. Orang bahari toh mengulahkan nukilan ilmu datu sanggul toh lah. Kisah nang orang sanur nih, huruf Muhammad dalam salat. Alif berdiri, ha ruku, mim sujud, dal apa? Tasyahud. Waktu tasyahud ini bang, mim ha mim dal, sikungan huruf Muhammad. Itu gambaran. Maksudnya apa? Jangan ngaran ulun Iskandar. Amun Iskandar menghadap Tuhan sembahyang kada terima Tuhan. Kada pinandu kayak apa? Tapi kalau nang menghadap Allah Ta'ala, mim ha mim dal, betamu tolong Tuhan. Kada mengali-ngali. Kada mengali-ngali ngaji ilmu tuh. Itu simpel sudah. Tamat ngaji sudah. Cuman mamalkan benar ya. Nang bujur kada kawa. Mesra akan Nur Muhammad di dalam ruh kita, dalam jasad kita, dalam seluruh kainat. Nah, jadi kalau kita nang sudah tahu nang kayak itu, nang makan kada Iskandar, nang makan hakikat di dalam batin, bukan disambat. Ulun bahari mbah belajar nang, sudah belajar nih, ini nang aikam, anu kunci, buat dalam kotak, kontaknya dikunci, kunci kotaknya buat dalam lemari, lemarinya kunci, lemarinya dikunci, kemudian kamar, dalam kamar, kamarnya dikunci, kamar pulang ada lawang, lawang pintu rumah dikunci, buang di sini, jangan dibuka lagi. Artinya dalam pemakaian. Jika ada tahu lah nyawa, nang makan ini Nur Muhammad, nah itu tak keluar ngarannya. Kalau sudah tak keluar itu apa ya? Nasi yang kita makan masuk. Kalau sudah keluar napa? Di belakang itai, di hidung apa? Ingus, di telinga coer. Najis beratan toh. Kalau sudah tak keluar kada jadi lagi jadi najis, kada boleh dikeluarkan. Kenapa ulun sampaikan malam ini dalam babu ta'lim boleh? Munang bemalam, gak ada boleh sampaikan dalam babu ta'lim kan, kayak apa murid tak paham. Nah ini masalah Nur Muhammad. Khusus ulun bukakan sedikit di sini. Ini insya Allah kita baca menakib lanjutakan. Baca menakib ini seperempat jam tuntung sudah.
Ulun baca menakib ini pernah 3 jam. Kan asik. Ngaran orang asik nih ngalih. Asik. Ngaran kita asik tuh ngalih lah. Asyik. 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 Asyikil adwa. Asik benar sudah. Ada tahu di jam. Jadi orang meneliti gawi-gawi lebih yang bilang sudah pindah tengah malam. Ngaran asyik nih kada ingat lagi. Orang asyik lawan kekasih itu ada ingat lagi. Kayak kita asik bahari berpacaran, padang kuburan, padang sabat, padang nyamut, ya kada takutan. Mulai limba Isa, sholah aja kau. Oh subuh kau sudah jar. Oh jakanya kau jangan kena-kena aja. Orang asik. Enggak ada orang asik lawan Rasulullah atau orang pemaulitan asik. Kada tahu dijaminya. Orang kampung juga jelawas sebuahnya itu pemaulitan jar. Kita kadang-kadang di kampung ini ngalih juga pulang. Karena ulun pernah diundang daerah Kaltim sana, di daerah Kutai sana. Ceramah bulan Maulid dipasani oleh panitia. Sikong panitia. Anu guru aja ceramah jang tapi tengah malam di jam 10 sudah selesai aja kita. Nah, penghendak tengah jam 10 selesai, Maulidnya aja jam lewat jam 9, anu sambutannya 2, pengajiannya lawas, setengah 10 sudah tentung ceramah setengah jam aja. Ulun jauh mulai Banjar asa kada sepala. Ulun sambat nih jam 10 sudah najur ulun. Tadi ulun ada di antara burang mamasane, ceramah ulun sampai jam 10 aja. Tangelus tarus kah, lanjut ya lakian binian. Nang adi ribuan. Bemamai ulun manusia wah ini juga ngalih aja juga mah lain-lain aja juga. Orang pemaulitan dibatasi, orang karaokean kalau perlu jam 2 kada ampe tarus lagi tambah apalagi nang artisnya nang menyawer ke dalam sini bah tambah lagi. Limbah pemaulitan memuju bubuannya itu terganggu unda guring orang Islam gak ada kan kekasih nang dipuji sarip tapi kita insyaallah jam berapa sudah nih oh belum lagi jam 10 kita selesai lah insyaallah berapa menit lagi 20 menit punya lebih itu ada apa juga bang tambah aja orang asyik itu tambah mun orang kada asyik antih sudah guru aja parut lapar ulun sudah makan tadi ada apa-apa itu begadang ada apa malam nih ulun isok insyaallah ka buntok pulang ada tulak jadi mulai buntok ada acara lagi pulang hari Minggu ada acara lagi di daerah Barito alhamdulillah ulun nih kemana-mana sampai kemana sampai ke Papua belum bang Bipai mun Papua kalau dapat orang Papua ulun buka kena kalau hari Papua pilih kerindangan kayak Pak mun orang Palangkaraya kerindangan kada apa-apa parak aja pada Banjar. Masya Allah. Jadi kita ini alhamdulillah yang kita puji Rasulullah, yang kita peringati haul daripada wali Allah Subhanahu wa taala. Mudahan kita hadir di sini nah perasaan cinta kepada Nabi, cinta kepada wali Allah. Modal kita modal cinta. Nah, orang cinta ini la yakunul muhibbu lil wahid muhibbul wahidu lil akhar hatta yaqulul wahid bil hatta yaqulul muhibbu lil mahbub huwa ana. Dengan cinta tadi orang itu bisa bersatu. Nah, ini orang hakikat cinta. Jadi orang cinta tuh 2 tapi 1, iyalah. Laki cinta lawan bini jadi 1. Mun kada jadi 1 kada abdol lagi. Belum cintaan itu. Paham lah biar. Lakian, binian, laki, bini. Amunnya bersatu mendapatkan rahasia cinta. Menang masih 2 belum cinta lagi tuh. Belum mendapatkan rahasia cinta. Nah, orang mabuk cinta. Jadi soalnya kita mabuk. Nah, orang mabuk tuh kayak itu tuh. Mabuk cinta. Tapi kita mabuk cinta dengan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Dan di antara perkataan Syekh Seman Al-Madani, barang siapa mengambil tarekat kepadaku serta diamalkannya, maka orang itu mendapatkan rasa matajub di dalam dunia ini, yakni diambil akalnya yang basyariah diganti dengan akal yang bangsa robani. Maksudnya tidak punya wujud, sifat dan af'al, melainkan hanya wujud Allah yang bersifat wujud hakiki. Jikalau tidak didapatnya rasa matajub ini di awal umurnya, niscaya akan didapatkannya pada akhir umurnya, sekalipun waktu hendak sakaratil maut. Nah, ambil belajar ilmu tarekah kah, belajar ilmu lawan guru diamalkan. Khusus kepada seseman Jersidin. Kepada siapakah? Bukan hanya kepada seseman, itu gambaran. Maka orang itu dapatkan rasa jazbah. Apa itu jazbah? Hilang akal basyariahnya. Jazbah, fana, istighraq, sakar rububiyah, itu makna kata-katanya banyak tapi maknanya satu. Menjedup orangnya jar, fana orangnya. Kayak orang fana. Kita ini bisa nyambat aja fana.
Aku nih panah jar lawan Allah Ta'ala. Ujar kayak pakai orang panah lawan Tuhan. Orang panah tuh inya kada merasa inya panah, amun masih merasa inya panah itu panau. Orang panah tuh inya kada merasa bahwa inya panah. Di antara salah satu tanda ciri orang panah, contohnya orang jazbah, orang sakar, rububiyah, Sunan Kalijaga. Ini contoh. Ini ada bubuhan wow madakan Sunan Kalijaga wali syaitan bungol banar mun datang ke Banjar kita hukum makan kita bunuh aja nih toh. Ada kalau di YouTube tuh. Bubuhan siapa nih tuh? Bubuhan nang pinang ada karuan juga. Sunan Kalijaga jadi wali masa dengan betapa aja sudah jadi wali. Bungol kada tahu sejarah. Bukan hanya itu. Siapa mengambil tarekat kepadaku serta diamalkannya? Sunan Kalijaga ketemu dengan Sunan Bonang. Padahal hendak mengambil tongkat sidin ya kalau. Jadi Sunan Bonang ada nang habit tongkat kun tunjuk sidin hanau jadi amas. Jadi Sunan Kalijaga ulun hendak belajar lawan pian. Ulun hendak mengambil ilmu setitik nang ada lawan pian. Ada banyak satu aja titik nang itu nang ambil lawan pian. Nang titik nito. Titik banyak itu nang ambil. Ujar Sunan Bonang, ayo hendak. Syaratnya kan ngaling-ngaling tunggui tongkatku nah. Itu simbol. Tarekat itu bukan hanya bacaan, simbol apa nang dijulung oleh gurunya. Itu simbol tarekat. Ajak sidin tungkat li Sunan Bonang. Nah, Sunan Kalijaga betapa. Tatkala sidin menunggu tongkat peguruan sidin Sunan Bonang, sidin diambil akal basyariah oleh Allah. Bukti diambil, sidin kepanasan kada, kedinginan kada, kenyamukan kada, makan kada, minum kada, beol kada. Sifat manusia apa? Lapar, haus. Mbah lapar makan, limbah makan beol. Mbahnya haus hendak minum, mbahnya minum apa? Bekame. Hujan, kedinginan. Panas, kepanasan. Ada lagunya tuh apa? Kalau hujan kedinginan apa itu lebih lagu dangdut pulang tuh kenyamukan kada nah berapa bulan sih kada tahun itu amun nang dalam situ sampai nang inta anu burung bentalu sampai nang lu apa jadi kita nah dianui puhun-puhunan di akarnya di situ berapa tahun maka sini kada sembahyang ya ulun pernah menyampaikan manakib ini itu di Tamiang Layang waktu itu Tamiang Layang manakib seseman sama nah ini contoh Sunan Kalijaga. Jadi orang hendak mendapatkan makom aulia, makom arifillah harus syariat tarekat dan hakikat ulun tadi. Lalu ada habis pengajian, lalu ada nang betakun. Rupanya ulun ini sudah diincar bubuhannya karena ulun 3 tahun mengisi majelis di daerah Tamiang Layang. Alhamdulillah majelis pertama di Tamiang Layang itu 10 tahun yang terlewat. 3 tahun bolak-balik. Karena ke daerah Baritu pulang. Mbak jejer tuh buliknya kena ke Kalua 3 tahun nih tuh pulang balik. Kada tahu urusan. Diambil orang mobil kena diri travel kan orang juga ada bapak istiqomah jadi imbas itu ada takon goro aja ujar pian tadi orang kada bersyariat kada bertarekat kada hakikat kada kau mendapatkan arif billah bujur tupang jar Sunan Kalijaga kada sembahyang awali hasidin menunggu tungkat peguruan aja ujar ulun sidin tadi waktu menunggu tungkat tadi jazbah panah. Buktinya apa? Akal basyariah sidin ditarik, kada hendak makan, kada minum berapa bulan kada makan, kada minum. Kaulah mun manusia gitu. Mun manusia waras kaulah gitu kada makan. Berapa bulan kada makan, tapi kada mati, kada garing, kada uyuh, kada kenyamukan, kada kepanasan. Berarti akal basyariah ditarik oleh Allah Subhanahu wa taala. Amun orang akal basyariah ditarik oleh Allah, berarti orang kada bakal. Mun orang kada bakal wajiblah sembahyang. Sedangkan sembahyang yajibu 'alal mukallaf ay al-baligil aqil. Artinya sembahyang wajib bagi orang mukallaf orang yang balik lagi sudah masih berakal orang itu melaksanakan sholat. Amun orang kada bakal maulah sembahyang waktu itu ditarik akal basyariah oleh Allah. Julun kada ngalih-ngalih waktu itu ulun pakai tongkat tuh itu tuh. Nah julun kada mengalih-ngalih kada usah Sunan Bonang lawan Sunan Kalijaga. Ulun wani menjamin pian asal pian hokon menunggu tongkat ulun di belakang majelis. Ulun tahu belakang majelis nyamuknya hibak, pohonnya ganal-ganal nembuhan kesturi nang berapa puluh tahun itu. Sahabatnya liwar kira ular banyak juga. Ulun andakin ulun tajak tongkat ulun nih pian tunggui di situ sebulan aja. Ulun mangkat pian jadi wali kayak syarat ulun nih. Ulun gede harapannya kawa juga. Kecualinya panah. Ada sanggup ulun guru aja. Belum napa suratnya sanggup. Nah buktinya berarti ikam belum sampai ke makom itu. Nah ini orang berguru dengan
wali Allah Subhanahu wa taala. Tapi akhirnya setelah beliau kembali kepada makam baqa, beliau kembali mengajarkan syariat, mengajarkan ilmu kepada orang-orang di masa itu. Di antara orang yang fana pulang ya Pak, orang fana. Yaitu di antaranya ada salah satu riwayat Al-Baqil Muqaddam Muhammad bin Ali Ba'alawi, beliau sebelum wafat 40 hari tidak makan, tidak minum, tidak guring. Ya Pak, kada makan, kada minum, kada guring 40 hari. Tapi kada berkurus, malah bersigar. Mun kita 3 hari gen kada makan pucat biar ikamnya pindah kurus pindah pucat mana pak kada makan aku kawan ada kau makan aku jat kenapa sariawan aku nek nah sudah bu ini 40 hari kada makan kada minum tapi sigar kada ada kurang suatu apapun awak kada berkurus nah ini orang jazbah. Di antaranya lagi ada satu riwayat abah daripada Habib Abdul Qadir bin Ahmad Segaf yaitu Habib Ahmad bin Abdurrahman Segaf. Beliau salah satu khalifah murid kesayangan di antara murid kesayangan Habib Ali pengarang Maulid Simtud Duror. Abah Habib Abdul Qadir Jeddah Segaf. Beliau waktu itu salat dalam tasyahud akhir, tasyahud akhir. Cuman tidak disebutkan sembahyang apa, cuman tasyahud akhir. Dalam tasyahud akhir itu kada salam 40 hari. Ada singgarakan tasyahud saja. Ayo, kawalah kita kayak itu. Ada harapan. Waktu nang benyamuk aja apa aja kita tarawih, imamnya pindah lambat. Bismillahirrahmanirrahim. Sejus pulang. Bacaannya nang gitu bah aja buhannya kita bukaan aja nih. Ini 40 hari na tasyahud akhir kada bergerak sidin tapi kada meninggal. Lalu terkumpul murid-murid keluarga sidin. Ada murid ini nang paham lalu diazankan di telinga beliau. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Setelah habis diajankan, beliau akhirnya Assalamualaikum warahmatullah, Assalamualaikum warahmatullah. Kenapa sih kan banyaknya? Bapak kamu kumpul sini. Pian bipai, pian guru ijan murid-murid sidin tasyahud akhir sembahyangnya 40 hari. Masa sidin? Aku kan merasa aku perasaanku stumat. Nah, ini orang dapatkan jazbah atau orang dalam keadaan fana. Kita panah kayak apa? Dikira panah tuh berapa jam? Kada aku panas sudah kada nih toh itu mahayang kada orang panah itu Allah nang merasakan lawan inya panah dan inya pun kada merasa bahwa inya panah. Nah kemudian kembali kepada baqa sampai akhir hayat diberikan itu. Dan di antara perkataan Seseman, barang siapa makan makanan kami maka masuk surga. Mana makanan Seseman? Banyak makan Seseman. Oh rambutan di Madinah kada ada. Pisang menghuli kada ada. Tapai kada ada juga. Makanan Seseman lain. Maksudnya apa? Barang siapa makan makanan kami, barang siapa mengamalkan amalan para aulia, maka orang itu masuk surga. Mengamalkan amalan wali. Maksud nang makan makanan kami itu. Nah, maka itu Seseman memadahkan barang siapa membaca Allah maghfirli ummati Sayyidina Muhammad, Allah marham ummati Sayyidina Muhammad, Allah mastur ummati Sayyidina Muhammad, Allah majbur ummati Sayyidina Muhammad 4 kali berturut-turut limbah sembahyang subuh tidak diselangi dengan perkataan dunia, orang itu termasuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Mun kita ini kan harapan jadi kutub-kutuban kita nih. Tapi ini amalan wali kutub. Kita mengamalkan karena cinta dengan wali, maka orang itu termasuk dalam kelompok wali. Ya Julun tadi, kada apa tadi Julun? Kada Jokowi, tapi semua hormat. Kenapa? Kita berada dalam mobil atau rombongan Jokowi. Doani orang merejia, biar orang di situ dari maling tuh buat situ tetap orang kaduani. Itu termasuk apa maksudnya? Masuk jumlah martabat fadilat wali kutub. Maka itu orang mengamalkan amalan wali. Kenapa? Karena madat seorang wali itu ada dalam wiritan beliau. Lianna madad syekh fi wirdi. Jadi guru itu wali-wali sudah meninggal, guru kita yang wali meninggal. Kayak apa supaya ruhaniah kita tetap ta'alluq, tetap connect dengan beliau? Amalkan amalan yang beliau ajarkan. Insya Allah sinyalnya kada bakalan mati, sinyalnya tetap kuat. Semakin kuat dia mengamalkan wiritan yang diajarkan oleh gurunya, semakin kuat sinyalnya. Ta'alluqnya semakin kuat. Maka Seseman ini termasuk wali ahli darak atau wali ahli tausrif, yang mana barang siapa ujar Seseman memanggilku dalam kesusahan, memanggil ya Seman, ya Seman, ya Seman 3 kali, maka hadir aku dan aku tolongi orang itu.
Buktinya dalam riwayat orang nang hendak karam di lautan berkapal, orang nang kapalnya terdampar di atas karang, orang nang hendak dirampok orang nang dipenjara dipitnah lalu dipenjara, orang nang bini hendak beranak tapi ngalih banget lalu bertawassul lawan seseman, ya Rabbi wa ghfir lil Ubaidil Jani Muhammadin syahiri bisamani. Ya seman, ya seman, ya seman, ujar orang nang di dalam penjara dirantai, akhirnya rantai itu terpacul sorang. Orang nang hendak merampok, sekalinya dirampok orang tadi, lalu datang seseman berkuda putih, lalu menyuruh kami berjalan, maka perampok itu pun bingung kada mengikuti kami, berkat seseman Al-Madani. Kemudian di antara itu lalu ada orang nang kapalnya terdampar di atas karang ini setelah musim haji lalu beelang kepada seseman lalu minta amalan, ya seseman apa juga satu amalan daripada asma Allah yang bisa menolakkan kezaliman pemerintah atau raja di negeri kami. Apabila kami baca kami ini lepas daripada kezaliman raja atau pemimpin itu. Ujar seseman, sebut namaku 3 kali. Napa seseman amalannya? Sebut namaku 3 kali. Napa amalannya? Sebut namaku 3 kali. Betakun. Akhirnya diketahui seseman bahwa aku ini ada keraguan. Ujar seseman, oi, kamu gak diingatkah? Waktu ikam berlayar dari laut, kapal ikam terdampar di atas karang, tidak ada bisa lepas daripada terdampar, bahkan kapal ikam hendak pecah, lalu ikam kiau ya seman ya mahdali, maka ada 2 orang yang datang mengikuti kapal ikam, maulurkan kapal ikam sehingga kapal ikam lepas daripada pecah dan terdampar itu tahu lo aku kenapa ikam, maka pas malam ikam mengiau ya seman lepas oleh ikam, inggih ulun minta ampun, padahal minta ismullah, nama Allah yang a'zam, apabila dipanggil, diberikan, diminta, Allah pasti mengabulkan. Artinya apa? Nama seorang guru, mursyid atau guru nang minal aulia, apabila dipanggil kita bertawassul kepada beliau, maka beliau hadir. Jadi hadir sedikit. Kita suahlah bagi seseman hadir melihat. Suahlah ada. Kenapa jadi kita melihat? Tapi apabila bertawassul lawan seseman, insyaallah diselamatkan Allah, diberikan keberkahan oleh Allah. Ulun nih di kampung ulun tuh, di kampung ulun kan ulun di arah laut. Apabila musim ribut di laut, ada nang orang nelayan nih kan kakaraman kalau bilang baca manakib ini sampai 5 kali sehari. Cair bener pembacaan manakib. Sukan. Kena jam 10 tengah hari. Kemudian bahasar, maghrib, isya, racap baca manakib sebenarnya. Jadi jabuhannya mudahan ribut pulang. Bungol benar nih mang ribut. Itu jadi pencarian ngarannya. Julun kan apa baca menakib aku hendak karam jar betawassul bekiau seseman alhamdulillah kada jadi karam. Julun melihat lah pian seseman kada bang ya. Kenapa kita jadi kada melihat seseman datang kita nak kada melihat sidin karena sidin sudah berada di alam barzah, kita berada di alam dunia. Nang mahajab kita nih nang mendinding kita beliau dengan alam barzah karena sudah di alam ruh, sedangkan kita masih di alam ajsam. Awak kita masih ada kau menembus ke alam ruh. Tapi kalau ada wali, ada guru kita yang masih hidup, beliau makam wali ahli darat, kita panggil, baikong hadir. Coba lihat, guru nang masih hidup, peguruan kita minal aulia, kita panggil hadir. Ulun alhamdulillah pernah mengalami. Wallah demi Allah, kada berdusta. Allahu syahid, Allah menyaksikan. Waktu dalam kesusahan, kami hendak karam kapal di laut. Beimbai 2 buah kelotok, kelotoknya ganalnya sama, mesennya sama, nang ini tadi seikung, kami ini lelakiannya ber-10, babiniannya ber-3, kekanakan nang masih umur setahun itu ber-3. Banyak benar, ini seikung orangnya kelotok nih. Alhamdulillah kami nang banyak ini kada jadi karam, nang sorongan ini karam, padahal biimbai. Pak dimasukin nyalih banyu, separuh sudah banyu di kapal, sudah sampai sepinggang sini nah, penduduk kita ini sudah pinggang. Sebigi aja dibuatnya gelombangnya tak karam sudah. Tawasul, peguruan kita tawasul, guru tolongi ulun. Kita bisik peguruan, guru tolongi ulun. Tapi guru yang mursyid, guru yang murabi, minal aulia. Alhamdulillah waktu itu ulun melihat bang sidin datang, tertawa ada bapak sidin. Alhamdulillah kada jadi karam. Nang sorongan tadi karam. Nah berarti melihat, artinya beliau wali ahli darat. Bukan seseman aja nang wali ahli darat, sampai ini ada. Tapi kenapa jarang bagi ulun peguruan padahal sudah berguru lon sidin, padahal sidin wali, kenapa? Sorong nang salah.
anu limbah susah hanya bekiau sidin. Amalan sidin kada tapi digawi. Ya cuman bekiau lan peguruan deh harapan coba jaka bahasa kita masih amalan sidin digawi, wiritan sidin dibaca, nang amalan nang sidin baca kita baca. Nah insyaallah kita hadir ta'aluk lawan sidin. Kuat ta'aluk kita, hubungan kita. Lalu bekiau datang aja sidin. Itu wali ahli darat. Setiap zaman ada wali daripada wali ahli darat. Dan apa kata seseman, barang siapa masuk ke rumah kami atau langgar kami, niscaya diampuni Allah dosanya. Maksudnya apa? Hadir di majelis wali Allah Subhanahu wa taala. Kita pada saat ini hakikatnya kita sudah membaca Maulid Simtud Duror, berarti kita hakikatnya hadir di majelis Rasulullah. Kita berada di majelis wali, majelis Syekh Seman, haul Syekh Seman, berarti hakikatnya kita berada di dalam majelis wali Allah Syekh Muhammad bin Abdul Karim As-Seman Al-Madani. Mudah-mudahan kita seberatan mendapatkan keberkahan daripada beliau. Mudah-mudahan ajaran yang diajarkan oleh guru-guru kita dapat kita amalkan jadi manfaat bagi kita dunia wal akhirah. Mudah-mudahan kita seberatan termasuk daripada umat Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yang dicintai oleh Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang cinta kepada para wali-wali Allah Subhanahu wa taala dan orang-orang soleh, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala mengampuni segala dosa kita zahir batin, dosa ibu bapak kita, dosa guru-guru kita, dosa seluruh jiran tetangga dan keluarga kita, dan mudah-mudahan Allah kabulkan segala hajat kita, hajat dunia wal akhirah. Allah mudahkan urusan kita, urusan dunia wal akhirah. Allah sembuhkan segala penyakit-penyakit kita dan penyakit daripada keluarga kita, dan mudah-mudahan di akhir hayat kita dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah, dalam keadaan husnul khatimah. Amin ya rabbal alamin. Sebelumnya mari kita membaca qasidah. Dah kagak sudah? Sudah kah? Ya saya Seman. Sudah. Ulun yang baca qasidah. Nah, kita baca ya Allah biha, pukul terbang. Kita minta supaya kita husnul khatimah dengan ya Allah biha husnul khatimah. Kita bertawassul dengan ahlul kisah. Li khamsatun utfi biha harral waba ilhatima, li khamsatun utfi biha harral waba ilhatima, al-mustafa wal murtada, al-mustafa wal murtada, wabnahuma wa fatimah, ya Allah bi husnil khatimah. Ya Allah biha, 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 ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah bi husnil khatimah. Allahumma hai Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami. Allahumma hai Tuhan kami, ampunilah dosa-dosa kami. Jikalau ada salahnya kami, jikalau ada khilafnya kami, janganlah sampai kau siksa nanti. Ya Allah bi husnil khatimah, ya Allah biha, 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 ya Allah Muhammad Nabi pemimpin utusan Allah Rabbul Alamin, tingkatkan cinta beserta yakin kepada kita kaum muslimin. Innal habibal mustafa durabatin wa du'afa
وذكره فيه شفاء إذا تمادى بالعلل وذكره إذا تمادى ilal Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, sebagai ikutan orang beriman. Nabi Muhammad, Nabi akhir zaman, sebagai ikutan orang beriman. Dialah Nabi, insan pilihan, syafaatnya lah kita harapkan. Innal bal Mustafa dzurfatin wa dzikru fi shifa idza tamada bil ilal wa dzikru fi shifa إذا تمادى ilal. Kalaulah kita cinta padanya, cintai semua ahlul baitnya dan juga semua para sahabatnya, supaya kita bisa bersamanya. Busyara lana nilnal muna zalal ana wa falhana والبشر أضحى مولانا. Kalaulah ada sumur di ladang, bolehlah kami menumpang mandi. Kalaulah ada umur kita panjang, insya Allah kita berjumpa lagi. Busyara lana nilnal muna zalalana wa falhana والدار عن جواله والبشر أدهام لنا. يا روضة الهدي الشافي وصاحبيه والباقي، يا روضة الهدي الشافي وصاحبيه والباقي، اكتب لنا نحن الجميع زيارة لحبيبنا، اكتب لنا نحن الجميع زيارة لحبيبنا، زيارة لحبيبنا. بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفالهنا، بشرى لنا نلنا المنى زال العنا وفالهنا والدار أنجز وده والبشر أضحى مولانا، والبشر أضحى مولانا، والبشر أضحى مولانا. Kiranya sampai di sini yang dapat ulun sampaikan. Mudah-mudahan ada manfaatnya bagi kita semua. Terima kasih atas perhatian. Mohon ampun dan maaf atas kekurangan dan kekhilafan. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ala ma nawahu salafuna salih wa ala ma nawahu masyayikhuna al-arifun wa ala ma nawahu Syekh Muhammad ibn Abdul Karim As-Saman Al-Madani Qutbul Akwan. Anallahu yadkhilu niyatana fi niyatihim wa amalana fi amalihim wa qasidina fi maqasidihim tawajuhatina fi tawajuhatihim wa akhlaqana fi akhlaqihim wa likulli niyatin salihah ila hadratin Nabi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam khairil bariyah. Syai'un lillah lahumul Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin. حمدا يوافي نعما يكافئ مزيدا يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك ولعظيم سلطانك سبحانك لا نحصي ثناء عليك أنت كما أثنيت على نفسك لك الحمد حتى ترضى ولك الحمد إذا رضيت ولك الحمد بعد الرضا الحمد لله رب العالمين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين والآخرين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في كل وقت وحين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين اللهم صل وسلم على سيدنا محمد أتى ترث الأرض من عليها وأنت خير الوارثين اللهم أوصل وهدي وبلغ تقبل صوم قرأنا وما عملنا من أنواع الخيرات في هذا المجلس المبارك هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وصدقة متقبلة نقدمها ونهدي إلى حضرة سيدنا وحبيبنا شفيعنا قرة عيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى كل الصحابة والقرابة والتابعين تابع التابعين ومن تبعهم بإحسان يوم الدين إلى أروع آبائي وأخواني من الأنبياء والمرسلين صلوات الله وسلامه عليه وآله أجمعين ثم إلى أروع الأربعة الأئمة المجتهدين ومقلدين بالدين والعلماء العاملين والفقهاء المحدثين والقراء المفسرين سادة الصوفية المحققين وجميع الأولياء والكانوا أجمعين وثوابا بتثواب ذلك مع مزيد برك وإحسانك إلى أروح آبائنا وأمهاتنا والدينا وأزواجنا جدنا جداتنا عمنا عمتنا خالنا خالاتنا جل علينا أستاذ مشايخنا جميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات خصوصا إلى روح صاحب الحول قطب الأكوان الشيخ محمد بن عبد الكريم السمن المداني أصوله وفروعه وجميع تلاميذته ومشايخ المنتسبين إليهم وثم إلى روح الشيخ محمد أرشد بن عبد الله كلام بن البنجري الشيخ شهاب الدين بن الشيخ محمد أرشد البنجري الشيخ محمد نواوي بن عمر البنتاني والشيخ جنيد السنباوي الشيخ علي بن عبد الله البنجري وشيخنا الشيخ شروان عبد بن البنجري وشيخ جسمن مولي البنجري وشيخنا محمد أمين بدل والشيخ أحمد حبيب بدلي وجميع شيخنا ومعلمنا ذوي الحقوق علينا وصل اللهم صل وسلم من إليهم اللهم مدنا بأمدادهم اللهم مدنا بأمدادهم اللهم مدنا بأمدادهم وارزقنا محبتهم وتوفنا يا الله على ملتهم واشرنا في زمرتهم من غير سابقة عدم الحساب يا رب العالمين وثم إلى روحي المرحوم أنا ربي بن عثمان أوصل اللهم صل وسلم من إليه اللهم اغفر له وارحمه وعافيه واعف عنه واجعل الجنة مأواه ومثواه وكرم نزل من دخله اللهم اجعل فداء له من النار وفكاكا له من النار وحجابا له من النار اللهم اجعل قبره روضة من رياض الجنان ولا تجعل قبوره مفرح من غفار النيران يا أرحم الراحمين اللهم أنزل الرحمة والبهجة والشفاعة والسرور والضياء والنور على أهل القبور خصوصا من لا دائر ولا ذاكر لهم ونخص بلا روح برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اعتق رقابنا ورقاب آبائنا وأمهاتنا وأزواجنا وذريتنا من النار برحمتك يا عزيز يا غفار يا رب العالمين اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور اللهم ارحمنا إذا صرنا من أصحاب القبور اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا اللهم مغفرتك أوسع من ذنوبنا ورحمتك أرجى عندنا من أعمالنا ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار يا مولانا يا مجيب يا حاضرا لا يجيب توسلنا إليك بالحبيب تقضي حاجاتنا وحاجة المسلمين المؤمنين قريب صلى الله على خير خلقه ونور عرش سيدنا محمد وآله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون سلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين بنية القبول الفاتحة.